Öyle bir yerdeyim ki ne gitmesi mümkün, ne kalması mümkün olan. Öylece bir yerdeyim işte. Vazgeçmekle direnmek arasında, akla karanın tam ortasındayım. Kaybetmenin arifesinde, yeni bir hayatın eşiğindeyim. Kalsam canım yanacak, gitsem hayat. Mevlana Hazretleri. Araftayım, iki bilinmezlik arası bir diyardayım. Yusuf'un terk ettiği kuyuda, Süleyha'nın utancındayım. Ben İsrafil'in üflediği yankıdayım. Ne cennette, ne cehennemde. Ar ve af devranında, yalnız Allah sevdasındayım. Gönül ile aklı koydum kafese, biri umut diyor, biri kes diyor. Çırpındıkça kaldım nefes nefese, biri dayan diyor, biri pes diyor. Yüreğim döndükçe döndüm akkora, sabrım demir aldı, yelkenler fora. Gitmek istiyorum çok uzaklara, biri aman diyor, biri es diyor. Dayan be gönlüm, bir çare değilsin, yaradan sana yar. Kimsesiz değilsin, yanında kimsesizler, kimsesi var. Biliyorum sığmazsın hiçbir yere bu sevdayla, dünya sana dar. Ama dayan gönlüm, dayan ki her gecenin mutlaka bir sabahı var. Ey sevgili, heyben acıyla dolar da nefes alamazsan gel. Huzur bulacağın kıyılarım senindir. Umutların solar kurur da su bulamazsan beraber sulayalım gözyaşlarım senindir. Kanadın kırılır da maviye uçamazsan ne güne duruyor al. Kanatlarım senindir. Çaresiz çilelere bir umut bulamazsan kendime ettiğim dualarım senindir. Mevlana Hazretleri der ki üzülme ve kızma hiç kimseye yaptıklarından dolayı. Aksine teşekkür et ihanet edenlere sadakati öğrettikleri için. Minnet duy yalancılara doğrunun farkına varmanı sağladıkları için. Mutsuz edenlere dua et. Mutluluğu daha derin hissettirdikleri için. Herkesi sev, yaşamına iyi kötü bir anlam kattıkları için. Hayat bu yüzden daha güzel, siyahla beyazı fark ettirdiği için. Kusur bulmak için bakma birine, bulmak için bakarsan bulursun. Kusuru örtmeyi marifet edin kendine, işte o zaman kusursuz olursun. Her şeyin sırrı sabırdır. Acıya sabredersin, adı metanet olur. Açlığa sabredersin, adı oruç olur. İnsanlara sabredersin, adı hoşgörü olur. Dileğe sabredersin, adı dua olur. Duygulara sabredersin, adı gözyaşı olur. Özleme sabredersin, adı hasret olur. Sevgiye sabredersin, adı aşk olur. Kalp sırrına erenler neler yapar biler misin? Kızmazlar, küsmezler, kırmazlar, kırılmazlar. Her şeyde bir güzellik bulurlar. Hiçbir şeyi insanoğlundan bilmezler. Rabbinden bilirler. Her şeyi ondan umup, ondan beklerler. Ve susarlar, susarak konuşurlar. Üzülme der Mevlana Hazretleri ve devam eder. Bir yandan korku, bir yandan ümidin varsa iki kanatlı olursun. Tek kanatla uçulmaz zaten. Sopayla kilimi vurmanın gayesi kilimi dövmek değil, kilimin tozunu almaktır. Allah sana sıkıntı vermekle tozunu kirini alır. Niye kederlenirsin? Taş taşlıktan geçmedikçe parmaklara yüzük olamaz. Yüzük olmak dileyen taş, ezilmeyi, yontulmayı göze almalıdır. Mevlana Hazretleri. Herkesin günahını kapatamayacağına göre, kendi göz kapağını kapat. Nerede su olursa orada yeşillik olur. Gözyaşı hakkın rahmetine vesiledir.
Nemli gözle bostan kuyusu dolabı gibi inle ki can meydanın yeşersin, orada bahar olsun. Tövbe bineği şaşılacak bir binektir. Bir solukta aşağılık dünyadan göğe sıçrayıverir. Boş ver be kalbim, kimse anlamasa da, bilmese de yorgunluğunu, Yaradan bilir doğruluğunu. Kalbimi ve ruhumu vermemin bir yararı yok. Sen zaten bunlara sahipsin. O yüzden sana bir ayna getirdim. Kendine bak, beni hatırla. Bu dünya bir ağaca benzer. Biz de bu ağaçta yarı ham, yarı olmuş meyveler gibiyiz. Yüreğimiz kıymet bilene emanet. Bir gönül yapmak gelmiyorsa elinden, bari bir gönül yıkılmasın dilinden. Yaydan fırlayan ok gibidir ağızdan çıkan bir söz. Ve hiç geri dönmüş değildir atıldıktan sonra bir ok. Gerçek aşkı bilen kalp, bir damla suya bile hürmetle bakar. Odun yanınca kül olur, insan yanınca kul olur. Çalış, çabala da nura ulaş. Pekmez içinde ne kaynatılırsa pekmez lezzeti alır. Havuç, elma, ayva, ceviz pekmezde kaynasa pekmez tadı alır. Bilgi nura karışırsa inatçı ve kötü kişiler bile bilgiden nur bulurlar. Aşk beni arif etti, inceltti, zarif etti. Ben aşkı bilmez idim, o beni tarif etti. Can ve gönülde, yani kalpte hakikat coşkunluklarını kaldıracak, takat kulakta da bunu işitecek, istidat yoksa ben kime ne söyleyeyim? Kaderde sevmek var ama kavuşmak yok ise şayet, olsun vuslata aşık gönül, susmaya da razı. Büyük Allah'tan bizler niye terbiye isteriz? Çünkü terbiyesizler Allah'ın lütfundan mahrumdurlar. Terbiyesiz yalnız kendine kötülük etmez. Bütün utanç ve erdem ufuklarını ateşler. Dediler ki gözden ırak olan gönülden de ırak olur. Dedim ki gönle giren gözden ırak olsa ne olur? Kimle gezdiğinize, kimle arkadaşlık ettiğinize dikkat edin. Çünkü bülbül güle, karga çöplüğe götürür. Denizi gören göz başka, köpüğü gören göz başkadır. Köpüğü bırak da denizin gözüyle bak sen. Köpükler gece gündüz denizden meydana gelir. Onları deniz harekete geçirir. Fakat ne şaşılacak şey ki sen köpüğü görüyorsun da denizi görmüyorsun. Değil mi ki gönül mutfağında yemekler tabak tabak? Peki ne diye aşağılık kişilerin mutfağına kase tutacakmış? Şikayetçi kötü huyludur, iyi huylu şikayet etmez, tahammül eder. Denizin dibinde incilerle taşlar karışık bulunurlar. Övülecek şeyler de kusur ve yanlışların arasında bulunur. Unutma, yağmurun en şiddetlisi en kara bulutlardan çıkar. Bir şeyi elde edebileceğin yerde ara. İnci arıyorsan denizin derinliklerinde ara. Sığ kıyılarda köpükten başka bir şey bulamazsın. Biz sözlerimizi artık satırlara değil, sadrımıza yazdık. Kalbinizin gözü varsa okur, kulağı varsa duyar, dili varsa konuşursunuz. Daima başkaları için ağlayıp durma. Bir köşede oturup biraz da kendin için ağla. Bu yol senin, sadece senin yolun. Başkaları seninle yürüyebilir ancak senin için yürüyemez. Bir katre olma, kendini deniz haline getir. Madem ki denizi özlüyorsun, katreliği yok et gitsin. Kapı ardına kadar açıkken neden hapishanede kalırsın? Canım tenimde oldukça Kur'an'ın kölesiyim.
Ben Hakk'ın seçkin peygamberi Muhammed'in yolunun toprağıyım. Her kim bundan başka benden bir söz naklederse ona çok üzülür ve o sözden de çok üzüntü duyarım. Kalp deniz, dil kıyıdır. Denizde ne varsa kıyıya o vurur. Kendini küçük görmeyi bırak. Sen yürüyen evrensin. Define yıkık yerlere saklıdır. Sakın ona fakir ve dertlinin kalbini kırma, ahlarını alma. Öğüt verecek insan değil, örnek olacak insana ihtiyaç var. Fetva veren çok olur ama takvayla yaşayan az bulunur. Hazreti Mevlana. Bülbüllerin güzel sesleri beğenilir de bu yüzden kafes çeker onları. Ama kuzgunla baykuşu kim kor kafese? Herkes fıtratına uygun kişilerle olması gereken yerdedir. Ne kargayı gül bahçesine ne de bülbülü çöplüğe alıştırabilirsiniz. Dayan be gönlüm, biçare değilsin, yaradan sana yar. Kimsesiz değilsin, yanında kimsesizler kimsesi var. Biliyorum sığmazsın hiçbir yere bu sevdayla, dünya sana dar. Ama dayan gönlüm, dayan ki her gecenin mutlaka, mutlaka bir sabahı var. Bir şeyden kaçacaksan yılandan, akrepten, aslandan, kaplandan kaçma da. Bedenden kaynağını alan nefsani isteklerinden, heveslerinden kaç. Çünkü başımıza gelen bütün belalar, çektiğimiz bütün zahmetler, meşakkatler boş ve olmayacak heveslerden meydana gelir. Kardeşim, sen düşünceden ibaretsin, geriye kalan et ve kemiksin. Gül düşünür gülistan olursun, diken düşünür dikenlik olursun. Çocukluğunda oyun, gençliğinde sarhoşluk, ihtiyarlığında tembellik, ne zaman Allah'a kulluk edeceksin? Dilini terbiye etmeden yüreğini terbiye etmeli insan. Çünkü yürekte ne varsa dilden de o çıkar. Cenab-ı Hak fakir için necis dedi, fakat dikkat et ki kafirlerin dışı pis değildir. O pislik onların din ve ahlakındadır. Ben şu dünyada güzel huydan daha iyi bir haslet ve ehliyet görmedim. Daha ne kadar ihtiyaçlar içinde çırpınan canı düşüneceksin? Ne vakte kadar sıkıntılarla, kavgalarla dolu dünya için tasalanıp duracaksın? Dünyanın senden alabileceği ancak bu bedendir. Şu böceklere yem olacak, bu et yığınını bir çöplük say da bu kadar düşünceye dalma. Cahil kişi gülün güzelliğini görmez, gider dikenine takılır. Cebi zengin fakat ruhu fakir olan insanın hali çok rezil. Çünkü o her şeyin fiyatını bilir, değerini değil. Bencillik gözüne takılmış ayna gibidir. O gözler nereye bakarsa baksın, kendinden başka birini görmez. Bütün kainat birbirine sevgiyle bağlanmış. Sevgini vermesini öğren. Çünkü gönlün anlasın ki hepsine yer varmış. Sevgisiz insandan dünya unutma ki korkarmış. Ölüm senin peşindeyken sen neyin peşindesin ey insan? Çalınan her kapı hemen açılsaydı ümidin, sabrın, isteğin derecesi anlaşılmazdı. Bir kelebek avcısı bile çalıların yırttığı ayaklarla koşmak zorundaysa hayatın anlamını eliyle koymuş gibi bulmak kimin harç? Bir gönül mü kırdım, ağlamalısın. Hele özür dilemesini bilmiyorsan senden dost olmaz, yaren olmaz. Ya incittiğin, kırdığın gönlü Allah seviyorsa. Bir kum tanesiyim ama çölün derdini taşıyorum. Küle döndüysen yeniden güle dönmeyi bekle. Ve geçmişte kaç kere küle dönüştüğünü değil, kaç kere yeniden küllerin arasından doğrulup yeni bir gül olduğunu hatırla. Mutluluğu sende bulan senindir, ötesi misafir.
Benim gurbetimin adı ne Şems? Halime bir isim koy, yalnız mıyım, hasta mıyım, garip miyim, ben neredeyim? Ben neyim Şems? Harf bir manadır, manası kendindedir. Benim harflerimi hangi rüzgarda savurdular Şems? Nefsine mağlup olamayan, aşkta galip olur demiştin ya. Şimdi söyle, mağlup muyum, mağdur mu? İlla birini seveceksen dışını değil içini seveceksin. Gördüğünü herkes sever ama sen asıl görmediklerini seveceksin. Sözde değil, özde aşk istiyorsan şayet, tene değil, cana değeceksin. Dolaştım dünyayı, giymedim başıma taç. Ne zengini gördüm tok, ne fakiri aç. Ya Rab, öyle bir feyzi kanaat ver ki, namerde değil, merde dahi eyleme muhtaç. Sen çiçek olup etrafa gülücükler saçmaya söz ver. Toprak olup seni başımın üstünde taşıyan bulunur. Bin senede okusam ne biliyorsun diye sorsalar bana, haddimi bilirim derim Mevlana Hazretleri. Mevlana Hazretleri der ki, sevgide fedakarlık yolunu bilmeyenleri asla gönül kapınızdan içeri sokmayın. İnsanı gördüklerinden ibaret sayma, görmediklerinde ara. İçidir hakikatin resmi, dışı sadece bir manzara. Kardeşim sen düşünceden ibaretsin, geriye kalan et ve kemiksin. Gül düşünürsün, gülistan olursun, diken düşünürsün, dikenlik olursun. Yorulacaksan, zorlanacaksan, şikayetçi olacaksan, keşkelere sığınacaksan, söze ama diye başlayacaksan, girme aşk yoluna. Ey gönül, dikkat et, ahir zaman bu. Nefsine uyup da surete aldanma. İblisin bile maşallah dediği kullar var. Seveceksen sev, vefa nedir, takva nedir bileni, içinde cennet saklayan virane kullar var. Ben Ömer Ançeri. İstiyorsan hakka varmayı, meslek edin gönül almayı, bırak saraylarda mermer olmayı, toprak ol bağrında, güller yetişsin. Sordum aşkın sırrı nedir, dedi yarda yok olmaktır. Sordum yarın isteği nedir, dedi samimi olmaktır. Sordum samimiyet nedir, dedi hep yare bakmaktır. Sordum bu nasıl olacak, dedi nefsi bırakmaktır. Sen ve ben gafletini aşıp, biz olanların rızkıdır aşk. Bu yalan dünyanın dikenleri batsa da canına, aldırma sabret. Katlan ki ebedi mekanın gül bahçeleriyle dolsun. Hangi dertten yakınıyorsan yine de sabret. Sabret ki o en büyük merhamet sahibi ellerinden tutsun. Kalp midir insana sevdiyen, yoksa yalnızlık mıdır körükleyen? Sahi nedir sevmek? Bir muma ateş olmak mı? Yoksa yanan ateşe dokunmak mı? Ben bir balığım, aşk ise daldığım bir derya. Aşktan gözlerim yaşlı olsa da o derya gözyaşımı nereden bilir? Başımı o denizden çıkarayım desem, balığım ya, nefesim kesilir. Bazen bir kelebeğin ömrü kadardır hayat. Ne kırmaya gelir, ne de kırılmaya. Sanma ki gül dikenin himayesinde, dikenin itibarı gül sayesinde. Mum olmak kolay değildir. Işık saçmak için önce yanmak gerekir. Ne güzel demiş Mevlana Hazretleri. Çektirilen acı havada asılı kalmaz. Çektirenin başına düşer. Sabret. Mutluyum çünkü yol yakınken dönüşlerim var. Huzuruma şaşırmayın çünkü yarı yolda duranlardan koşar adım gitmişliğim var. Kızmayın aşktan caymışlığıma, benim karşıdan
tanımama gibi bir özrüm var. Gelsin hayat bildiği gibi, elinde ne varsa hayata dair. Ötesi hiçbir şey ya da vesair, gerisi misafir. Değer verdiğin şey, layık olanda incili kaftan, layık olmayanda yamalı fistan gibi durur. Beni kimsenin bilmesi önemli değil, Rabbim bilsin yeter. Kim ne derse desin, bana Rabbim kulum desin yeter. Sıkıntılar misafirdir, gelir ve gider. Önemli olan gönderenin hatırına misafire sabretmektir. Susluysak saf olduğumuzdan değil, Allah'a bıraktığımızdandır. Herkes fıtratına uygun kişilerle olması gereken yerdedir. Ne kargayı gül bahçesine, ne de bülbülü çöplüğe alıştırabilirsin. Olgun insan Allah der yürür, hayat der gülümser, kısmet der her halinden razı olur. Mutsuzum diye bahane arama, Rabbin o kadar güzellikler vermiş ki, uyan da kalp gözünü arala. Mevlana Hazretleri der ki, sarılmayı bilir misin sahiplenmeyi? Sahiplendiğinde sadık kalmayı, sen bilir misin aşık olmayı? Bölünebilir misin ikilere, üçlere, gerekirse binlere? Yapabilir misin gerçekten, sevebilir misin? Sevmenin demesi olmaz unutma, ya çok seversin bir kere ya da hiç sevmezsin. Geçmişini iyi bil ki geleceğe sağlam basasın. Nereden geldiğini unutma ki nereye gideceğini şaşırmayasın. Ey dost, derdin ne olursa olsun, umudun her zaman Allah, Allah, Allah olsun. Sesini değil sözünü yükselt, yağmurdur çiçekleri büyüten, gök gürültüsü değil. Duamdaki gözyaşım kadar edepliydi içime düşen aşkın. Ey benim beşeri aldanışım, ben seni kalbime koyana sevdalıyım. Gözün sevgiliye hasret ise her an nazlı geçer. Sevgi muhabbet yoksa gülüşün hazan saçar. İki cihan bir olunca benlik aradan çıkar. Gönül sevgiliyi bulmuşsa kuru dal bile çiçek açar. Sabır nedir? Dikene bakıp gülü, geceye bakıp gündüzü düşünmektir. Bilmez misin ayın hilalden dolunaya varması için zaman gerekir. Olgun insan Allah der yürür, hayat der gülümser, kısmet der her halinden razı olur. Öfke rüzgar gibidir, bir süre sonra diner ama birçok dal kırılmıştır bile. Ağaç dalındayken bilmezmiş yaprağın kıymetini, düşünce anlarmış onu ne kadar çok sevdiğini. Sen içine yönel, dışından seni habersiz sansınlar. Ne güzel haldir ki o, sen akıllı ol, seni deli sansınlar. Aklına yalnızlık gelmesin, mesafeler yalandır. Acılar yüreğini daraltmasın, dünya imtihandır. Sığın o Rabbe ki cezası bile lütfundandır. Sabret ey yar, zahmette rahmet var. Vuslatın kıymeti olmazdı, iyi ki hasret var. Tükezlersen eğer kaldır ellerini, Rahman ve Rahim olan Allah, Allah var. Ay vurmuyorsa yüzüne, güneş vurmuyorsa pencerene, kabahati ne ayda, ne güneşte ara, gözlerindeki perdeyi arala. Bir şeyden kaçacaksan, yılandan, akrepten, aslandan, kaplandan kaçma da, bedenden kaynağını alan, nefsani isteklerden, heveslerden kaç. Çünkü başımıza gelen bütün belalar, çektiğimiz bütün zahmetler, meşakkatler,
boş ve olmayacak heveslerden meydana gelir. Aşk vadisinde hiçbir nişane, hiçbir iz yoksa üzülmemeli. Çünkü Hakk'ın lütfuyla bazen umutsuzluktan bile umutlar doğar. Ey gönül, sakın umutsuzluğa düşme. Allah'tan umudunu kesme ki bazen cam bahçesinde söğüt ağacının dalı bile hurma verir. Nasibinde varsa alırsın karıncadan bile ders, nasibinde yoksa bütün cihan önüne serilse sana ters. Küle döndüysen yeniden güle dönmeyi bekle. Ve geçmişte kaç kere küle dönüştüğünü değil, kaç kere yeniden küllerin arasından doğrulup yeni bir gül olduğunu hatırla. Aşk topuklarından etine kadar işlemiş bir nasır gibidir. Ya canın acıya acıya adım atacaksın, ya da canını acıta acıta söküp atacaksın. İki yolda da tek bir gerçek olacak, canın çok ama çok acıyacak. Gönül han değil dergahtır, paldır küldür girip çıkılmaz günahtır. İstiyorsan Hakk'a varmayı, meslek edin gönül almayı. Bırak saraylarda mermer olmayı, toprak ol bağrında, güller yetişsin. Sen benim bugünüme şükür ve yarınıma dua edişim, azla yetinişim, çoğa göz dikme işimsin. Bazen bitmek bilmeyen dertler yağmur olur üstüne yağar. Ama unutma ki rengarenk gökkuşağı yağmurdan sonra çıkar. Nasibinde varsa alırsın karıncadan bile ders, nasibinde yoksa bütün cihan önüne serilse sana ters. Biliyorum sığmazsın hiçbir yere bu sevdayla, dünya sana dar. Ama dayan gönlüm, dayan ki her gecenin mutlaka bir sabahı var. Ne kadar az yüksekten uçarsan, düştüğün zaman o kadar az incinirsin. Kibri bırak, alçak gönüllü ol. Irmağa deniz, denize okyanus sığmaz. Aşık olmayana anlatsan da ben sen anlamaz. Hakk'a ulaşmak için yol desen kimse inanmaz. Gönlünde zerre-i miskal, şems olmayan yanmaz, yanamaz. Ey gönül, ne tuhaf değil mi? Bir ömür şah damarından daha yakın bir sevgiliyi aramakla geçiyor. Elbet biz de biliriz lafı en inceden dokundurup içini acıtmasını. Lakin kıyılıyoruz ama kıyamıyoruz sevdiklerimize işte. Aşk davaya benzer, cefa çekmek de şahide. Şahidin yoksa davayı kazanamazsın ki. Dediler ki gözden ırak olan gönülden de ırak olur. Dedim ki gönle giren gözden ırak olsa ne olur? Hadi yaramı sarmaya merhamin yok. Yalandan da olsa gönül alamaz mısın? Suskunluğum asaletimdendir. Her lafa verilecek bir cevabım var. Lakin bir lafa bakarım laf mı diye, bir de söyleyene bakarım adam mı diye. Aşk nedir bilmiyorsan gecelere sor. Şu sapsarı yüzlere, şu kupkuru dudaklara sor. Üzülme, çünkü yaradan umudu en çaresiz anlarda yollar. Unutma yağmurun en şiddetlisi en kara bulutlardan çıkar. İnsanlar seni yanlış anladığında dert etme.
duydukları senin sesin, fakat aklından geçirdikleri kendi düşünceleridir. Ey can, kimseyi kırma, sözden ağrı yoktur. Beden çok yükü kaldırır ama gönül her sözü kaldıramaz. Öyle bir yar sev ki evladım, elinde su tasıyla iftarı bekleyen oruçlu gibi beklesin seni. Hayat sana arka arkaya dikenleri gösteriyorsa sakın üzülme. Aksine sevin. Çünkü çok yakında gülü de gösterecektir. Kalp deniz, dil kıyıdır. Denizde ne varsa kıyıya o vurur. Varlığın bana yetmiyorken yokluğunla avunmak zorundayım. Ya al götür kalanımı, ya da gel tamamla eksik kalan yanımı. Kapı açılır, sen yeter ki vurmayı bil. Ne zaman bilmem, sen yeter ki o kapıda durmayı bil. Minareden düşenin parçası bulunur, bulunur da gönülden düşenin parçası bulunmaz. Üzülme, herkes ölür. Kimi toprağa gömülür, kimi yüreğe. Aşıkların gönüllerinin yanışıyla gözyaşları olmasaydı, dünyada su da olmazdı, ateş de. Ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol. Ey altın sırmalarla süslü elbiseler giymeye, kemer takmaya alışmış kişi, sonunda sana da dikişsiz elbise giydirecekler. Güneş herkesin üzerine eşit doğar, ama gül başka, leş başka kokar. Senin aşktan yana nasibin varsa, dokunsan da yanacaksın, dokunmasan da. İyi bil ki bazıları hasrette yanar, bazıları vuslatta. Allah ile olduktan sonra ölüm de ömür de hoştur. Aşk bir uçurumdan düşmek gibidir. Bunun için sevgiliye yar denilir. Bize gözün değil, gönlün gördüğü yürek gerek. Toprak gibi sessiz olduğum an, bil ki şimşek gibi gökte gürlüyor feryadım. Aşk sandığın kadar değil, yandığın kadardır. Ne kadar bilirsen bil, söylediklerin karşındakinin anlayabildiği kadardır. Sabret ki her şeyi hissettiğin kadar derin ve sonsuz olsun. Sabret ki her şey gönlünce olsun. Asıl yar yaradandır, gerisi yaralayandır. Sen uzattığın eli tutmayan ele mi dargınsın, yoksa onu tutmayacak birine uzattığın için kendine mi? Zor diyorsun, zor olacak ki imtihan olsun. Yanmak var, yanmak var. Odun yanınca kül olur, insan yanınca kul olur. Yürek yorulunca ter gözden akar. Ayıplarım seni ey gönül. Hal bilmeze hal sorarsın. Bülbül dururken kargadan gül sorarsın. Yüreğimiz kıymet bilene emanet. İnsanı gördüklerinden ibaret sayma, görmediklerinde ara. İçidir hakikatin resmi, dışı sadece bir manzara. Hak yolunda ilerlemek yürek işidir, akıl işi değil. Kılavuzun daima yüreğin olsun,
omzun üstündeki kafan değil. Nefsini bilenlerden ol, silenlerden değil. Arif olan kişinin belirtisi, dostu aramaktan geri kalmamak ve onun dostluğuna doymaktır. Sıkıntılara sabreden, kolaylığa ve huzura kavuşur. Ne mutlu o kimseye ki, gözü uyursa gönlü uyumaz. Gönlü uyuduğu halde, gözü uyanık olanın vay haline. İlimden fayda, işten afiyet, sözden nasihat gerek. İlim üç şeyden ibarettir. Zikreden dil, şükreden gönül, sabreden beden. İlimsiz bir beden, susuz bir şehir. İç alemimizdeki kirliliğin bir zerresi bile dıştaki kirden 100.000 kat daha kötü ve çirkindir. Şikayet edeceksek, şikayeti kendi nefsine et. Kul sen kimsin diye sorarlarsa, ben Allah'ın kuluyum der. Amma sultana sen kimsin diye sormazlar. Şems-i Tebrizi. Allah kılı kırk yaratarak titizlikle çalışan bir sanat ustasıdır. O kadar dakiktir ki sayesinde her şey zamanında olur. Ne bir saniye erken ne bir saniye geç. Her insan için bir aşık olma zamanı vardır. Bir de ölmek zamanı. Yasaklandığı şeye gitmeyen, yapmayın denen şeyi yapmayan kimdir? İnsanın yasaklara karşı hırsı artar. Bir şeyi yapma demek, iyi ve Allah'tan korkan kişileri ona yaklaştırmaz. Ama heva ve hevesine uyanları o tarafa sürükler, götürür. Sende faziletten, yiğitlikten, hünerden geçiş, hizmette en güzel huydadır. Kendi etrafında dolan, kendi suçunu gör. Hareketi güneşten bil, gölgenden bilme. Neye çalıştın da zararını, faydasını görmedin? Ne ektin de devşirme vakti onu biçmedin? Suçunu başkasına yükleme, suçu kendinde bul, tohumunu sen attın. Saçlarımı ve kötü hareketlerimi bir ben bilirim, bir de onları örten Rabbim. Allah'a sağlam tövbe ettim. Canım bedenimizden ayrılmadıkça bu tövbeyi bozmam. Öğüt veren kişi yüzlerce kere çalışıp çabalasa da öğüdü duymak ve kabullenmek için dinleyen de kabul edici kulak olmalıdır. Külhanda doğup temizlik nedir görmeyen kişiye mis koklatsan inciner, hasta olur. Akıllılar önceden feryat ederler. Bilgisizlerse işin sonunda başlarına vururlar. Sen işin önünü de sonunu da sor da kıyamet günü pişman olma. Herkesin elinde bir mum olsaydı sözlerinde aykırılık olmazdı. Allah ile olduktan sonra ölüm de ömür de hoştur. Aşk abdest gibidir. Şüpheye düşersen bozulur. Allah merhalesinde akıl beygirine yol yoktur. Kitaplardan önce kendimizi okumaya çalışalım. Kimin aşka meyli yoksa o kanatsız kuş gibidir. Tövbesiz ömür can çekişmekten ibarettir. İnsanı yaşayan ölü haline sokan ölüm ise Allah'tan habersiz olmaktır. Allah'tan başkasını istemek
istenen şeyin artması zannını verir. Ama bu istek ve hakikatte artmasını istediği şeyin tamamıyla eksilmesini istemektir. Kendini noksan gören kişi olgunlaşmaya 10 atla koşar. Kendini olgun sanan ise Allah'a bu zannı sebebiyle ulaşamaz. İnsanların en hayırlısı insanlara yararı olandır. Sözün en hayırlısı az ve anlaşılan olanıdır. İçinde azıcık nur olmayana dışarıdan verilen öğüt fayda vermez. İnsanları iyi tanıyın. Her insanı fena bilip kötülemeyin. Her insanı da iyi bilip övmeyin. İnanan kişi işlerini Allah emretti diye yapar. İnanmayan ise mücadele ve gösteriş olsun diye yapar. Böyle inatçı kişilerin başlarına toprak saç. Irz ve namustan mahrum olanlar, millet ve vatan hissi taşımazlar. Böylelerinden sakınılmalıdır. Kanat vardır doğanı padişaha götürür. Kanat vardır kuzgunu leşe götürür. Ey dost, derdin ne olursa olsun, umudun her zaman Allah, Allah, Allah olsun. Bazen halimize melekler imrenir, bazen de halimizden şeytan bile iğrenir. Susmak mana eksikliğinden değil, belki mana derinliğindendir. Kır o zinciri, hür gez, hür konuş, yok mu altından gümüşten bir kurtuluş? Yapraksız kaldın diye gövdeni kestirme, zira bu işin baharı var. Tuzağa saçtığın taneler cömertlik sayılmaz ki, meyve ekşi bile olsa olmadıkça ona ham derler. Gülün dikenine katlanması onu güzel kokulu yaptı. Bizim canımıza gelsin senin bedenine gelen ağrı. Sen diri oldukça ölü yıkayıcı seni yıkar mı hiç? Bizi bilen bilir, bilmeyen de kendi gibi bilir. Harfler yetmedi anlaşılmama, bari halden anla. Deniz gibi mal kazan, fakat sen üzerinde gemi ol. Şikayetçi kötü huyludur. İyi huylu şikayet etmez, tahammül eder. Her şey üstüne gelip seni dayanamayacağın bir noktaya getirdiğinde sakın vazgeçme. İşte orası kaderinin değişeceği noktadır. Sevgide güneş gibi ol, dostluk ve kardeşlikte akarsu gibi ol. Hataları örtmede gece gibi ol, tevazuda toprak gibi ol, öfkede ölü gibi ol. Her ne olursan ol, ya olduğun gibi görün, ya da göründüğün gibi ol. Kaliteli insan işiyle, boş insan kişiyle uğraşır. Kim demiş gül yaşar dikenin himayesinde? Dikenin itibarı gül himayesinde. İnsan her şeyi göremez. Sevdiğin şeyler seni kör ve sağır eder. Cahille girme münakaşaya, ya sinirini zıplatır tavana, ya da yazık olur adabına. Kim ne olursa olsun, sevgili bizim olsun tek, canı canımız olsun. Kötülük yaptın mı kork, çünkü o bir tohumdur, Allah yeşertir, karşına çıkartır. Aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguları paylaşanlar anlaşabilirler. Gülü gülene ver, kalbini sevene ver. Sevmek güzel şeydir, kıymet bilene ver. Canı canana teslime hazır değilsen, ben aşkım deme kimseye. Güzel günler sana gelmez,
sen onlara yürüyeceksin. Emek ver, kulak ver, bilgi ver ama sakın boş verme. Ne tükenmez hazinesin ey dil, ne devasız bir dert. Eğil olmayanlara sabretmek, eğil olanları parlatır. Burnuna sarımsak tıkamışsın, gül kokusu arıyorsun. Denizde inciler derinde olur, çer çöp sahilde olur. İyiyi ara, güzeli ara, doğruyu ara ama kusur arama. Ey gönül, gönlümüzün dumanı, sevdamızın alametidir. Bir şeyi bulunmadığı yerde aramak, aramamak demektir. Ey sevgili, sen bana kördün, ben ise sana kördüyüm. Acı acıyla iyileşir, aşk ise daha büyük bir aşkla. İnsan akılla pir olur, saçı sakalı ağarmakla değil. İnsanoğlu dünyayı zapt eder ama ağzını zapt edemez. Acele şeytan hilesidir, sabır ve tedbir Allah lütfu. Edepli edebinden susar, edepsiz de susturdum sanır. Nefis firavundur, sakın doyurma, başına kral kesilir. Mecnun değilim dost, lakin çağırırsan çöllere gelirim. Aşk acısı taşımayan yürek, ya deliye aittir, ya ölüye. Denizi bir testiye döksen ne alır, bir günün kısmetini? Hak'tan bahar fermanı gelmedikçe toprak sırrını açmaz. Allah'tan gelene razı olursak Allah da bizden razı olur. Dost acı söyleyen değildir, acıyı tatlı söyleyebilendir. Yalnızlığın en kötüsü anlamayanların arasında kalmaktır. Dışarıdan ışık kaynağı olmazsa, gözler renkleri fark etmez. Aklın başına gelince pişman olacağın bir işi sakın yapma. Şu tertemiz tarlaya, sevgiden başka bir tohum ekmeyiz biz. Her zaman doğruyu söyle, ama her zaman her doğruyu değil. Mutlu olmak istiyorsan gururu bırak, gönüller almaya bak. Dünya tuzaktır, yemide istek, istek tuzaklarından kaçının. Kişi kim olduğunu bilmek isterse kimleri sevdiğine baksın. Gerçek aşkı bilen kalp bir damla suya bile hürmetle bakar. Dünya gözüyle bakan yüzü, gönül gözüyle bakan özü görür. İnsan her şeyi göremez, sevdiğin şeyler seni kör ve sağır eder. İmtihan içinde imtihan vardır, derlen toparlan da ufak bir imtihana satma kendini. Uğruna fedakarlık yapmadığın sevgiyi, yüreğinde taşıyıp da kendine yük etme. Vefa nedir bilir misin? Vefa arkanda bıraktığını, giderken yaktığını yabana atmamandır. Vefa dostluğun asaletine, bir dua sonrası verilen sözlere, hayallere ihanet katmamandır. Vefa ötelerin sonsuz mükafatı karşısında, cehennemi hafife almaman, ulvi güzellikleri dünyaya satmamandır. Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, iyi niyetlerimizi kabul etsin inşallah. Dualarınızda ve o güzel niyetlerinizde olmak umuduyla
Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. İyi ki varsınız, iyi ki benim dostumsunuz. Lütfen videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, dostlarınızla paylaşmayı ve en önemlisi kanalımıza abone olmayı, abone olduktan sonra yeni videolardan haberdar olmak için yanındaki zil işaretini açmayı sakın unutmayın. Olur mu? Saygılarımla.